ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus me nyob rau saum huab saum cua no. Lub sij hawm no kuv zoo siab txais tos nej txhua tus los nrog kuv, peb sawv daws yuav mus saib tij laug Pheej Hmoo lub neej txoj kev tu siab thiab txoj kev zoo siab uas tam sim no seb mus li cas lawm. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav los koom kuv thaum pib mus rau thaum xaus. Yog hais tias peb tsis los saib ces qhov zoo peb yuav tsis paub. Peb yuav tsum tau siv lub sij hawm los koom nrog kuv es peb mus sib tham txog tij laug Pheej Hmoo lub neej uas txoj kev tu siab. Lub sij hawm uas tij laug Pheej Hmoo thiab uas tus niam tij Nkauj Sua nkawd tau sib tso lawm, yog li ntawd yav tag los muaj niam tij Nkauj Sua los mus pab rau tij laug Pheej Hmoo hlub cuab hlub yig, hlub tej me tub me nyuam ua nws rau tej me tub me nyuam noj. Tab sis lub sij hawm uas niam tij Pheej Hmoo kws Nkauj Sua ntawd nws ho muab tij laug tso tseg es nws ho rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob lawm, ces nkawd sib nraub tsuv taw tag. Tij laug Pheej Hmoo nyuaj siab kawg nkaus li, tsis pom qab tias yuav ua li cas. Tej me tub me nyuam tsis muaj niam hu, thiab pluas noj pluas haus los tsis muaj tug yuav los ua, thiab khaub ncaws los tsis muaj leej twg yuav los mus ntxhua ntxiv. Yog li ntawd lub sij hawm no tij laug Pheej Hmoo thiaj li nyuaj siab heev. Tij laug Pheej Hmoo hais ib tug hluas nkauj uas nws hais tias nyob rau hauv YouTube xwb no ces nkawd sib paub lossis sib ntsib nyob rau hauv YouTube no, hauv Facebook no ces tag ces nws thiaj li mus ntsib no, nws mus ntsib nws tus hluas nkauj thiaj coj nws mus ua si rau ntawm lawv lub thwj diam ces kom uas nws ho muaj kev nyuaj siab. Tam sim no tij laug Pheej Hmoo nws muaj txoj kev zoo siab lawm. Tij laug Pheej Hmoo, kuv xav hais tias tej zaum koj yuav tsis xav li cas rau kuv ua kwv thiab. Tsis tas li ntawd xwb, koj twb yog tus uas muaj txoj hmoo kawg nkaus li, ces koj tam sim no tus hluas nkauj uas koj tab tom tham ntawm no, nws yog ib tug uas zoo siab thiab zoo nkauj, thiab kuv xav hais tias, kuv ua kwv xav tias tej zaum nws yuav txawj hlub koj thiab txawj hlub koj tej me tub me nyuam, txawj los tuav lub cuab lub yig, ces koj hluas nkauj ko los yeej zoo kawg nkaus li lawm. Es kuv ua kwv thov foom ib lo lus zoo rau koj ua tij hais tias koj yog koj yuav tau niam tij ko lawm yuav los txhawb tshav koj lub neej, ua lub me tub me nyuam yuav tsis tau ua ntsoj ua ntsuag li yav tag los lawm. Ces tij laug Pheej Hmoo txoj kev nyuaj siab muab tso pov tseg es ho rov qab pib lub neej tshiab mus es txhob tos sij hawm ntev tsam ces nws ho lig dhau rau yus lawm, ces tsam ho muaj lwm tus ho tuaj tham lawm ces yus ho tsis tau lawm. Es xav tias koj yuav kiag coj los ua niam tij, peb tug niam tij, peb thiaj muaj chaw ntoj chaw thu chaw tug los ua zaub ua mov rau peb noj tiam qhua. Es lub sij hawm no thov foom ib lo lus zoo rau tij laug Pheej Hmoo kom yus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es muaj lus ua tsaug ntau, lwm zaug peb mam sib ntsib dua.